ਸੋ ਜੈਸਮਿਨ ਟਾਈਮ ਥੈਫਟ ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਇਸ ਨੂੰ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਦੇ ਹੋ ਲਾਅ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ EMPLOYEE ਜਿੱਦਾਂ ਰਿਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ but they're not actually following that, they're not actually producing the work. ਕੇਸ ਬਾਰੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵਿਸਤਾਰ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕੇਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ EMPLOYER ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਵਾਪਸ ਕਰੋ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰਲੀ ਇਸ ਕੇਸ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੇ ਉਹਦੀ ਟਾਈਮ ਸ਼ੀਟ ਐਂਟਰੀ ਗਲਤ ਲੱਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਪਿਆ ਐਂਡ ਦੈਨ ਦੇ ਵੈਂਟ ਬੈਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀਆਂ ਉਹਦੀ ਐਂਟਰੀਆਂ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਇੱਥੇ 50 ਘੰਟਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਉਹਨੇ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਪਰ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਉਹਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਾਈਕ ਦਿਖਾਉਣ ਨੂੰ ਪਏ ਕਿ ਲਾਈਕ ਕੁਝ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੋਈ EMPLOYER ਸਰਵੇਲੈਂਸ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ EMPLOYEE ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੋਂ The Harjinder Thin Show. ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਜੀ ਜੈਸਮਿਨ ਗਿੱਲ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ ਜੈਸਮਿਨ ਗਿੱਲ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨਗੇ ਕਿ ਕੰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਆਨਲਾਈਨ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪੈਂਡੇਮਿਕ ਹੋਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਰੀਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਕਿ ਘਰੋਂ ਬੈਠ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੇਸਿਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਕੰਮ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮੇਂ ਦੀ ਚੋਰੀ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਟਾਈਮ ਥੈਫਟ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਉੱਤੇ ਕੀ ਕਾਨੂੰਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਆਓ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੈਸਮਿਨ ਗਿੱਲ ਨੂੰ ਸਟਾਫ ਲਾਇਰ ਨੇ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਲੀਗਲ ਕਲੀਨਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਸਰੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰੇਜ਼ ਹੋਏ ਅਤੇ ਜੈਸਮਿਨ ਨੇ ਓਬਟੇਨ ਕੀਤੀ ਆਪਣੀ ਲਾਅ ਡਿਗਰੀ ਥੋਮਸਨ ਰਿਵਰਸ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਰਟੀਕਲਸ ਇੱਕ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਟਿਵ ਲਾਅ ਫਰਮ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਸਿਸਟ ਕੀਤੇ ਕਲਾਇੰਟਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਰਕ ਸੇਫ BC ਅਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਪੈਨਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀ ਬੈਨੀਫਿਟ ਕਲੇਮਸ ਦਾ ਜੈਸਮਿਨ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਸੋ ਜੈਸਮਿਨ ਟਾਈਮ ਥੈਫਟ ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਇਸ ਨੂੰ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਦੇ ਹੋ ਲਾਅ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਸੋ ਟਾਈਮ ਥੈਫਟ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ EMPLOYEE ਜਿੱਦਾਂ ਰਿਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ but they're not actually following that, they're not actually producing the work. In the law this is something that can cause wrongful dismissal or this is something that can cause termination. So ਤੁਹਾਡੇ employer ਤੁਹਾਨੂੰ fire ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਏਦਾਂ ਕੀਤਾ ਆ but the reason that we're talking about this right now is because recent decision someone was actually ordered to pay back their employer. That is something new, that is not something that you see on a regular basis. ਜੀ ਇਹ ਕੇਸ ਬਾਰੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਵਿਸਤਾਰ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕੇਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ EMPLOYER ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਵਾਪਸ ਕਰੋ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰਲੀ ਇਸ ਕੇਸ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ So the first thing to know is that ਇਹ case ਸਾਨੂੰ Civil Resolution Tribunal ਤੋਂ ਆਇਆ ਆ so this is the CRT is an online tribunal ਉਹ small claims ਦੇ matters ਦੇ ਨਾਲ deal ਕਰਦੇ ਆ up to $5,000 so most issues do not go here it's meant to be quicker, more affordable than the regular court process but the decisions, it is like a court order. So the CRT, since it is a smaller level of court, it's not going to be binding for the higher levels of court. So basically, ਜਿਹੜੀ ਇਹ decision ਆ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ BC Supreme Court ਨੂੰ ਜਾਓ or Employment Standards Branch ਨੂੰ ਜਾਓ ਵੀ ਇਹ decision ਤੁਹਾਨੂੰ affect ਕਰੂਗੀ but basically ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜਿਹੜੀ employee ਸੀਗੀ ਉਹ accounting ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ she was an accountant at an accounting firm ਤੇ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਉੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ and if you look at the evidence basically ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਪੇ February last year ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਪੇ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਮੇਤੋਂ ਇੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਅਨਪ੍ਰੋਡਕਟਿਵ ਹਾਂ ਸੋ ਉਹਨੇ ਮੀਟਿੰਗ ਆਪਣੀ ਕੀਤੀ ਮੈਨੇਜਰ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੀ ਪੇ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਹੈਲਪ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਸੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ EMPLOYER ਨੇ the accounting firm ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੰਸਟਾਲ ਕੀਤਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਟਰੈਕ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀ of what she's doing on her computer. Okay. And so ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪੇ ਤੇਰੇ ਫਾਈਲਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਓਵਰ ਬਜਟ ਆ behind schedule ਆ let's come up with a plan to fix this. ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਇਹ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਪੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੇ ਉਹਦੀ ਟਾਈਮ ਸ਼ੀਟ ਐਂਟਰੀ ਗਲਤ ਲੱਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋ
ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਪਿਆ ਐਂਡ ਦੈਨ ਦੇ ਵੈਂਟ ਬੈਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀਆਂ ਉਹਦੀ ਐਂਟਰੀਆਂ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਇੱਥੇ 50 ਘੰਟਿਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਉਹਨੇ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਪਰ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਉਹਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਾਈਕ ਦਿਖਾਉਣ ਨੂੰ ਪਏ ਕਿ ਲਾਈਕ ਕੁਝ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਅਦ 'ਚ 2 ਵੀਕਾਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਨੂੰ ਪਏ ਇਹ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੋ ਉਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ EMPLOYEE ਨੇ basically apologize ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਪੇ sorry ਮੈਂ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀ ਪਰ some of it ਮੈਂ offline ਕੀਤਾ ਸੀ ਪਰ ਉਹਨੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕਿਹਾ ਪੇ ਮੈਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ I was not spending all of it working ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ quote ਹੈਗੇ ਆਪਣੇ video recording ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਪੇ ਮੈਂ incorrectly record ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ time ਤੇ sorry ਮੰਗਦੀ ਸੀਗੀ so based on that you can see why CRT ne kya pe okay it looks like it's the time theft hoya ya but the issue here is that usually with this even if they've been able to prove this usually what that results in is pe okay this means that the employer was right to fire the employee okay in this case the CRT tribunal member they decided to also make the employee pay back the money that is not something that we usually see right so it's a different case and ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸੀਡੈਂਟ ਸੈੱਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੇਕਰ ਟਾਈਮ ਥੈਫਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਵੀ ਵਾਪਸ ਦੇਣੇ ਪੈ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ so I would not call it a precedent in that basically because it's from a lower level of court this isn't going to be binding on bigger cases but the precedent is culturally it's a precedent that maybe more employers are going to start looking for this but je oho successful si ke maybe asi bhi ho sakte there is also special notes in the law regarding this case because ithe accountant siga accounting firm te kam karte right and most BC workers they're not in this situation the laws that apply to them are the Employment Standards Act so ਜਿਹੜੇ Employment Standards Act ਦੇ ਵਿੱਚ they will go to the Employment Standards branch so it'll be just the usual process but there are some different jobs ਜਿਹੜੇ ਇਸ Employment Standards Act ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ or maybe ਕੋਈ special rules ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ so this can be for unionized workers self-employed workers other professionals so ਜਿਹੜੇ ਵਕੀਲ doctor engineer surgeon these jobs they don't fall under this category as well and also key industries bhi hunde are certain jobs so farm workers truck drivers taxi drivers these people they all have different rules than the standard so this means that in all of these cases jehda thoda job it can affect what rules apply to you and what the outcomes are possible ਕੀ ਕੋਈ employer surveillance ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ employee ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੋਂ So generally the answer is no ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ so in BC workers if you're under the if you're a provincial worker it is called the Personal Information Protection Act ਜੇ ਤੁਸੀਂ federal worker it's called the Personal Information and Electronic Documents Act basically under both rules are a little bit similar for this your employer they need to have your consent if they want to collect your information if they want to use it ਉਹ they ਆਪਣੀ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੀ surveillance ਦਾ ਕਰ ਸਕਦੇ without you being aware and without you signing so of course we know ਜਦੋਂ ਕੋਈ business ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਾ maybe they have surveillance cameras things like that those things are a little bit more common but if we're talking about the virtual work ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੇ ਉਹ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਦਾਂ ਦਾ ਇੰਸਟਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਈਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਆ ਇਨ ਰਾਈਟਿੰਗ ਬਟ ਦ ਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਇਦਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਟ੍ਰਿਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਪਏ ਸਮਟਾਈਮਸ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਸਾਈਨ ਕਰਦੇ ਆ ਜੱਜ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ ਔਰ ਮੇਬੀ ਸਾਡੀ EMPLOYMENT ਕੰਟਰੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਾਨੂੰ ਚੇਤਾ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਕਰਕੇ ਮੇਬੀ ਕਈ ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਕਈ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਜਦੋਂ ਦਾ ਸਾਈਨ ਕੀਤਾ ਆ ਸੋ it is important ਪੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੱਜ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹੋ ਰਾਈਟ ਤੇ ਉਹ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੇਤਾ ਨਹੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਮੇਬੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਆ
and ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ. So Mhm. that's why it's really good to know what you're signing. Okay. And in conclusion, ਕਿਉਂਕਿ ਸਮਾਂ ਬਦਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਡਿਜੀਟਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕੈਮਰਾਜ਼ ਦੇ ਹੇਠ ਹੀ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ. ਹੁਣ ਜਿੱਥੇ ਜਾਈਏ ਉੱਥੇ ਕਵਰੇਜ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਤੁਹਾਡੀ ਫਟਾਫਟ ਬਾਹਰ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ. ਸੋ what would be your advice in the end to especially the employees as well as the employers? So for employees, generally, I would say, yeah, number one is make sure to know what you're signing. Mhm. And for employers, I would say, just because we have this one decision, it doesn't mean that we need to have this constant surveillance for our employees. You also want to have a good workplace. Ji. In this situation, maybe another employer, they would not have fired this person. Maybe instead they would, try to see if there are mental health problems there or something like that. So, because ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਨੂੰ fire ਕਰਦੇ ਆ, hire ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਵੀ ਖਰਚੇ ਪੈਂਦੇ ਆ. So, taking the time to see if there's a better solution is always a good idea. ਜੀ ਜੈਸਮਿਨ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਇਸ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਦੇਣ ਲਈ. ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਯਰ ਟਾਈਮ. Thank you so much. Thank you. Bye-bye.